proses tolong jembatan. Nah ini Poringin. Ada pula bertambah satu jembatan ini sebelum Ampera. Ya, ya kan? 2 tahun yang lalu nggak ada ini jembatan satu ini. Ini baru ini. Nah, depan sana baru Ampera. Nah, depan sana. Nah, yang ini wakil Poringin. Nah, wakilnya. Yang tadi Poringin. Proses, tolong. Tongkang kosong. Mau ke Gandus, buat batu bara. Untuk penerangan Pekanbaru. Kalau tak Pekanbaru gelap. Satu jembatan. Baru nanti jembatan Ampera. Habis Ampera ada 2 jembatan lagi.